pen. Seta neli second time, hala dak Karbi Rongsopi pu dolang. Biru muja lang no, pirthe jukang no baku, Karbi pu nangplang. Ajing ping jadon pharo, nangplang Teron Rongso, nangplang amusi lok. Pirthe jukang do baku, Karbi nimro kon ke, damkung athengsak papu, damkung apaklo papu, papu adeng kong michu. Minister atum, lapen thetan thetan officer atum si longle phelang kacherai pu abangke ilitum Karbi Anglong along kedo. Laso lo pulote, non laso lo lo, ilitum option ke Rongkeseng. Rongkeseng pensi laso arong abang pachun pame nangpo, ko pachun pame pen halo ilitum alongri longpat kacherai tovar lo pusi neli pen pu nang. Non setame dak ning kethe do, ladak ke langdam pulote Karbi Anglong pen ke commercial area ke nangji, nahok ta la-an abangke industrialist ta theklonglelo. Lake only Khatkhati Lahorijan under. Pulote future ke dak ilitum dopiklo. Lapuson alongsi ilitum kadokave jo. Naka nara bang akhei atum angbongsi methang alongri pusitame ilitum non nangchethaplo pusonsi do. Laso arong dak don pharo pho non kapamanji along pen halo ilitum ladak tebok terai an abang tumi industry along le punoi, kaprek prek business along le punoi, prekjam asai angdeng along abangke ladak arat pensi ilitum abangke lahai tame chesong ponbom nangpo, klemdunbom nangpo. Lapu pensi ilitum akhei abang paprangpo, neli ning kethe do. Mo ejon setame, penang an alam thanponlo ilitum amei atum setame. Ili ladak arong, juntu Rongkeseng aphan, kepachundet aphan ke joike kali. Seta, penang an alanglitum aphan tame, ladak juntu ahemphu kalidet setame, ajahak tame ahemphu ajahak tame case kipi na dolo. Setame, longle phelang alam ti ke, komatne pattadar setame arai dolo, komatne dokordar tame arai dolo. Seta non amat ke dak ke, ilitum kamatha abangke dak ke, majok kacherai re tin adim si ilitum Karbi arat atumsi, methang longri longpat kacherai aphan kevang pensi, dak ilitum nangdo. Non dak ilitum kechunche alam asel de. Bang jongsi railway alongle along ta building keklem hai. Bang jongsi PWD alongle along ta building keklem hai, pulote dak longle khali along pilo ilitum rong keklem hai ya tene. Lake choha, itum keklem hai dek nangpo. Lasi lahelo ilitum, nanglitum aphan ning pathe rat alam ta kalilo, kadokave setame, laso keklem kedam abangke, ning chirot kut pensi ilitum klemdam nangpo, mo arnisi, ilitum isu isu aphan ke abangke, example abangke, Karbi Anglong mate Karbi arat atum ke longle phelang kacherai kom atovar ke, dak pensi, deng kong pu abang ilitum abang paklang pon nangpo. Laso apor dolo pon neli padingdun un-elo, neli mo pen lo, neli Diphu Rongsopi aphan kachelori aphan, masapso sikjet alam, mata kam do, lasi neli abangke, non lamthe abang padingdun un-elo, ilitum Rongbarim achethe pading ha, Rongbarim arat atum dothip na, ilitum chonchiptik abangke, ilitum ajak pun na po. Amotin apu kedo rem atum aphan an. Kadokave aphan setame neli ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen nanglitum aphan akero parpiklo. Kecheng ahut pen non an abangke alangli det le amek kikik ro pu kali. Nelitum committee atum an ta amek kikik ro pu. Nanglitum social media ketheklong atum an ke chini tahai. Ha kecheng ahut ko-an ne kachipiduk. Nelitum labangso a-Karbi Rongbarim abang hir nangji, Karbi arong dovek nangji pu kemang pen. Penang an atum ke social media along e-photo tarham tarham. Longle adalal pusi nai pupu nelitum aphan. Kadokave ta theklong tahai lo. Longle adalal lo, amuk Violet Beypi, amuk Thomson Rongpi, amuk Molen Teron, amuk Simeon Rongphar pu halaso ahut news klanglo. Tame pini arni kadokave ta nanglitum pini kevang arat atum an ke chinilo, je nelitum longle adalal atum ma, mate longri longpat kacheraikom pen, border mate adui ahoi along kacheraikom nangji pu ning kamatha pensi labangso adim nelitum kevang ma. Labang ke kadokave tame pini nanglitum chinilo. Lasi pini kevangtang an arat abang ke, lapen adontin abangphutin atum abang ke, labangso message abang ke nanglitum inut pen inut abang ke nangtum clarify alam abang thanpon longpo pusi neli chiningri. Lasi nelitum non pining an mate labangso chiklo jon angbong pen la kadokave akam keklem kapachunpon ke lake nanglitum ahirjume, lapen Arnam arni ahirjume pusi itum nangthapon nangji. Lake nelitum committee pen puke nelitum aphan nangmathari, Nanglitum ajakong pensi pini labangso arong abangke itum phirponpo pusi nelitum abangke akha do. Lapen ning the do. Lasi labangso aning kethe abang nanglitum sitame, nelitum aphan ning thenon, nelitum la, nanglitum committee atum an sitame nanglitum aphan ke ning kethe do. Lasi ilitum labangso Rongbarim abangke, itum Rongbarim pu tanglo apot abarim abostu kenangsot an itum pathirpon nang. Muhejong ta ning mathabomlo si, angkang thepik pen an a-area do dei. Pen an a-area do, lapen a-junction a-step along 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 a-point dolo. A-point along kami itum, ako ko ke itum ke social media ave. Non son jata ave, box ta ave, mic mati dei, mic ta ave na. Gaonbura ahem pen kopine meeting pu sitame itum cheparjulongpo dei. Hala te itum ke abarim pu symbol lo labangke. Lasi lahai bipon nang, lapen aphrang aphrang itum Karbi atum kopi pisi kenang ason ma lahai abang vanpon nang. Mane labangso arong abangke mepik itum paklarpon nang. Lapen labangso adim pen angsose muhejong atum mai pu tame pulo pulo. Itum pen amatsi konat ma itum methang adim pen ilong nang adim anke itum pen papaklangpon nang. Lalo pulote itum aphan majok kakham thi-un abang ave. Lapen itum ajakong non abangke emethang aphan kali, ove kimi aphan itum thik pinangji. Lasi ove kimi aphan kethik pinangji ke nangli neli. A-guardian atum jongsi arjapje, api apo atum jongsi arjapje, rong asar rong asar pen jongsi nang arjappipe pute ove kimi atum ke chinilelo. Latum ke only education si chini chotji. Khei kopi alongsi kekisung do ma, longri kosonsi itum chepaklar nangji ma, konatsi adui hoi itum cheraikom nangji ma, hala abang chinine-detji. Lasi neli lamthe pading o-elo, itum todap te non anlo, kangkir kalang kita dopo, itum ahan an tame men koi songlo jo. Lasi la kadokave kevang tang arat atum aphanta, committee pen chenglok nanglitum committee aphanta depend ri, lapen committee ke nanglitum aphansi ke depend. Nanglitum aphansi akha, nanglitum ave pute nelitum det ke depend. Lasi komane pokta longle-detji pu ta mathari, komane mo pen itum asar pulo, komane adim bi-ong pu ta mathari. Kadokave ta itum solution vangji, itum ning isi pen klem nang. Ning isi pen keklem along ke madu ta itum aphan kham thi-un-e lapen khang un-e. Lapusi la kadokave Rongbarim along pachun pon pame nang, lapen klem rong lapen nang, pote me ansi nanglitum angno, lamthe the the ni tame jai ponlo, kardom. Arong amei phu kehai Cheron asangho, lapen dunmei thi, lapen dunmei phu, lapen ladak angkot taka advisor mate BD sir atum ta do, lapen kaprek kaprek ladak amen neli chini-et-elo, kuet-elo pu abang. Tame do-an atum aphan lapen dak kethe keding ni aphurun ta doji, lapen mane atum aphan ke i tanghoi bong tanghoi kaprek kaprek atum ta doji, do-an atum aphan seme kardom kipi ponlo, kardom de. Neli lam keningje, oi aphan ning hanghe tuwai pusitame neli ning arongpik apotsi, jasemet neli ning arlo alam iti tini ningje ponsi neli lam thengton ponkokpo. Neli along along seminar workshop kepidam along dolo, jasemet rong mate border kacheraikom nangji tangho, kaprek longri longpat kachinghon nangji, lammet lamchok kachinghon nangji tong kaprek kaprek amei along kedun long abatai ta dopiklo. Timothy pusitame nanglitum matha tahai la inut doctorate kopi council apu habit haram longle asam ta nangchidun ma laho puta nangmatha tahai. Neli longle kave kali. Longle do, neli ke Singhason asor. Iri suri suri le neli enji ta do. Di putame asabet putame longle do. Timothy putame hale neli ngarlo hedi neliphan ning nangpang samsi. Neli Facebook, WhatsApp kaprek kaprek along ta langbomlo, tuma korte Molen pen tame pu chingki bomlo, alangli ta update alam tame longbomlo. Neli ning ha arlo neliphan nangpalamso hedi. Border ke mate adui ahoi ke nangtum jongsi damde pulo tangte, Karbi akhei ke mo arnisi ke non ta kevir ta kevirlo tame, non malomso arnam nangkanghon apor dolang, nangtum chedamnon. One nangtum jongsi cheraikom ke pulo tangte, mo arnisi ke la khot khot angkang pen chenglok kaprek an tame open ne. Ilitum akehai Teron asangho ningjelo. Kaprek akhei atumsi do-etlo. Lapen neli jongsi akelet kali pulote, la jongsi ilitum letdet pulo tangte, ove pharo tame Karbi atum ke hadi lapu pirthe ke rong seng un-elo lagi. Rong seng masi seng un-elo. Apotsi arnam ajat pusitame apor mesen ahutsi ilitum aphan nangkangvailo. Lapen neli longdun mate mesenlo, lapen longdunde pusitame kaprek atum aphan seme encouragement. Je netum do-an seme khei a-sentiment kedo atum saide pu. Nangkepaklang aphansi neli ta tumi ta vanglo, pini ta vanglo, lapen jasemet kethe keding atum aphan seme pu chingvailo. Lasi jasemet ilitum border, jasemet koson of Karbi Anglong lapen Nagaland border kachiraikom abang ke, kachetheng kachechok mate anchot kali hele kaman pen ke non akai ke. Ilitum lamsam, lamphu lamdok pen chenglok itum democratically si klemvek nangji. Lapen ahok lo aphurkimo along, neli ta research along ta longponlo, ilitum Karbi akhei ke Chumukedima apar isi apak arong thepi do pusi, haladak ketong do. Apak arong non done ke neli ta chini. Same hala Patkai a college tebok terai along pare apak ha ningkan pharo aphrang isi apak arong do, kuang Karbi atum arong puta. Sitame non pini arni Karbi atum Chumukedima pen chenglok lapu Dimapur lapen la tebok terai along ke Karbi akhei atum ke avedet tanglo. Lasi Rongbarim pu amen kachi-ir ke hadi mepiklo, athema labangso angkang ke itum iphu iphi arni mati ove wan aphrang ke ilitum kedo pirthe. Suppose pini ilitum kachevang thulong lapen koson lo pia methang alongri longpat adim itum hen nangkachinoi aphan ba koson lo pia nangkachepanlong ke emek pi jangring lapen ining dah di kamatha tame prekdak sini abang ke neli pen ke kudam. Lasi ilitum labangso along le abang ke unang nelo lapen neli pen nangkachinoi kangtung abang ke nanglitum longle bihek lo mante, pini alam pen apot kaprek adin nanglitum dam nangkok pusitame, mo non pita so longle ke kaprek aphan pitikang. Pi ajat piri ko bang. Methang akhei aphan pitikang vek, methang akhei aphan ale nanglitum chidor tikang ma. Lapen ilitum keklem ni kedam ni ason dopik lang apor si itum aphan nangkangpo. The only thing is that we need to stand united. Ilitum do-an sitame unitedly si kam klemvek nangji. Ilitum jongsi private do pulo tangte, babita ilitum aphan nanghai le pusi neli pen ke mathadam. Ladak nangkaki le, nangkelok le, nangke east le, west le, bola kipu nangnelo. Ilitum dorapet lonang, thakrapet lonang, akeme ason an chingvai, koson lo pia kethan pensi ilitum akeme aphan border. Non ason Manipur pen kevang, mate kaprek ha Myanmar pen kevang, kosonme kechengsi Karbi Anglong nangkelut pen Karbi arong ke la thai popon neli ka chini cheng abang ke. Lasi nangmanpo. Lasi labangso alongri abang ke alon piji pipe mante paprok sinek tekji mante alir alor piji ta ilitum arideng si do. Nanglitum mathai ka na Dimapur kepar bonte ingnam ajo. Teme pu Dimapur pen punai lutum te rongsopi along dopik. Kopi apotlo lason kacheplang bonte ilitum akhei hala ningkan phoket ningkan pharo ilitum aphi apo atum dothip thekthedet apotlo. Bang nangkether nangkehap nangketoi aling ilitum kedamtang amatsi. Chiluchot chiluchot amatsi ilitum longri longpat tame ilitum ke chu tekang buklo. Sitame non ove kimi kethek atum saide. Neli non ladak theklong engineer atum ta do, kaprek kaprek atum ta do, ilitum kethek atum saidelo. Lo kacharli atum, kethek atum saidelo. Hu nangnelo lapen ilitum le Karbi Anglong aman kepaklari aphan ili le arjap thilo na. Tuelo neli pen kaningje pon kangtung abang ke. Lapen ladak Nagaland along mate Dimapur along nimarli atum han kejor atum dopik. Ilitum Karbi Anglong pen, lapen mo pen ilitum la, pu ilitum akorte kaningje ta correct lo. Organic market shed lo mate traditional market ladak market shed kaselam pu mepik alam lo. Haladak jordam nangnelo nangke. Dak le bang eno. Bang kep le do, bang ingkoi le do, bang pharo le do sitame dak le bang eno. Bang kinami atum ke bang align align bang Nagaland pen dak si bang eni le. Mentune nanglitum matha ma hadak ke market gari chepek un-e set Sunday market chemani pu nanglitum matha ma mentune. Mathate badu ta neli ta mathate. Ingnam ajo saide. Sitame Sunday lote non ke gari mane kepon masi pon ne lapu ansa armu ke-ong. Mo arnisi ladak ta nangmanpo. The only thing is that ilitum hala, ilitum keklem nangji ason amung bang ilitum klempon thek nangpo. Nanglitum ta chetheklong tahai, video along ta neli theklonglo, Karbipi atum Nagaland along han kejordun. Kangni athai ave, ekdom koson opiho, gari kepet tangho, lang kethe amat ahan pon pilap tangho, video ajat kemane ke-upload neli theklongle Nagaland, Dimapur along Karbipi atum han kachojor. Kangni dunvong athai ave. Non ke halaso attention mate halaso aning koson opiho ilitum kamatha kesung abang ke avelo. Ladak Rongbarim pen le itum a president ke hai pen nangpajalo nang do-an itum check kenai manda chirap na inut mate idon don pharo isi isi bak pusitame kirung dunlo na. Ma kulat kachubi itum pachubilo na. Kaprek adim itum dam doklo pu Nagaland arlo dam ting ai nanglo dak hem dikupsi bang kenam itum nangnampo. Lasi ilitum future prospect, economically lapen anchot political alam ta vangpo, politically lapen kaprek kaprek issues ta dak vangpo. Ilitum jongsi klem pame pulo tangte border ladak ilitum chiraikom un-edetji pu alam thangta ave. Kalang, ajahak adim abang ke ilitum un-elo, ladak ke ilitum chesong dam pu tame lake kachibhong anchotlo. Tame ilitum ke-unji adim dolang, lake unji adim abang ilitum arjap thik pen dorapet lonang lapen klem rapet lonang lapen Rongbarim pu amen kirde dini neli ning sampi. Kangsam a-region abang ke alam tila pu helo. Ahut isi ningkan 10 lone, ningkan 12 lone, 13 lone, Karbi atum kedo rong kedam adi. Halaso rong si ilitum Rongbarim si ilitum nangkachi-en, mate ilitum nangkachiri thu, nangkachihumri thu. Lake arong pen, amen pen non ilitum kam nangklem ta keton kit binong lo. Lasi itum do-an pusitame sorkar ahin punon ketok kelang pusitame neli ta nanglang, mane nangdodun joijelo, thek aling neli ta nangcherap unpo. Ilitum kepachunji aphan pen chenglok akeme aphan itum klem rapet lonang. Lapen keklem kedam along Arnam angno hobang thang si kedo-an atum along tame Arnam hirjume padonang pu alam ningje ponsi neli lam thengton pon kokpo. Kerolo, kardom. Pini lapuson amei ilitum kachetheklong, mate labangso ajai mek along pini ilitum kachingrum lake manghu meme. Isi ilitum chematha damlote mute lapuson thaksi imang nangrat. Ilitum pen aphrang chiklo jonni jonthom pen aphrang ke ladak ke bahari ahabi ason si mandi. Ilitum monit ta vang haihe. Mane ingnar jontu janwar kedo kaphere mane monit ta vang haihe. Sita pini laso amotif isi enpon. Pini ladak Khatkhati Bongrung arong dak isi committee sengponlo. Ladak non ilitum a-president ake hai Molen Teron, alangli pen alangli initiative enponsi labangso longri aphan, labangso Lahorijan along ilitum sitame Karbi arong pusonsi ilitum keklem pon longji ma, ma keklem nangji ma pu rat atum pen inut inut kethe keding pen alanglitum pen chingvaisi pini labangso initiative en pen ajoine pini ilitum dak Kangram ai chiklo jonni aphrang pini ilitum dak pini labangso amei along kachetheklong ke ko-an ining arong alam lo di kadokave ta isi ining ekdom kituk mane chiru meme, ma chiru ta nang ma ining karong ta meme, mane isi katheklong thaidang lapuson. Lasi choro parpik alangli Teron asangho alangli akam keklem ilitum ke non het pen kalilo, itum rong isi pen lo, alangli keklem akam along an sitame nelitum sitame alangli along kaike sitame cherapdunbom, lapen alangli keklem along isinat ta non man ilitum kachetheklong abang ke mane unsuccess pu abang ke ave. Athema alangli jakong sitame alangli lam pen chot lapen jakong pen sitame alangli kachingki pen chenglok, kachethan pen chenglok sitame alangli mane chakluk. Non ladak Rongbarim along sitame alangli non sitame phirkluk pensi achapluk. Phere nangne pu nanglitum abang mo alangli aphrang sitame nanglitum aphan lo. Di, alangli lapuson ladak si akam pen mate alam pen lapuson si alangli kaike sitame klem. Nelitum dak Bongrung arong electric department along sitame nelitum akisuman ahut nelitum manlen nangkangthan lapuson double sitame nelitum Bongrung arong alangli lead koripo nelitum aidun tep dak ajo hondang department abang nelitum phungla bodi. Dak a police athana atum vang nelitum hala dharna kedo lapon anta klem. Mane nelitum Bongrung arong alangli president ake hai, nelitum mane ladak isi ining kethedam abang ke alangliphan aphrang na sitame nelitum ining kethedam abang ke lalo alangli klem hai lapen arjap hai rat apharman. Non sitame lapuson ta thaksi pini nanglitum apen ajakong ilitum alanglitum aphan cherapdun lonang, neli committee ahin pen sitame nanglitum aphan tame pini tom ining aklong pensi nanglitum aphan chiningrilo, je cherap huro nang labangso apharman, labangso Karbi Rongbarim apharman aphan ilitum anuttin abangphutin sitame adaito doreplo. Anuttin sitame chematha rep nangpo. Lake ilitum aparilo, lake ilitum arongmanlo. Pini ilitum rongman nangkechehumri ason iphu iphi keklem tekang arongman a pini ilitum nangkechehumri ason athak pini ilitum ladak pini labangso a-stage along ma pini labangso achatai along sitame pini ilitum lahin lahin ladak Karbi Anglong ilitum East West pini ilitum dak kachingrum pini Balipathar, Deopani, Upper Deopani, Bonrija, Kuligaon, ilitum Hidipi, pini phrekchek phrekchek ilitum arje chetheklong, phrekchek phrekchek ilitum chetheklong. Ko-an ining arong di, lapuson athaksi ilitum Karbi akhei la-an suse pangtang lonang, Karbi akhei itum Rongbarim arat la-an suse pangtang lonang pensi neli pini nang nanglitum angno lam la-ansi ington polo, kardom. Jadon Pharo nangklang Teron rongsopi nangklang amusi lo. Anda kan selesai dilo, ready dilo. Pirthe chukang duga ko Karbi Nimrokom kecho, Dampung athengsak papu, Dampung apaklo papu, papu kadeng phong michu. Nelitum sitame Rongbinong ke Dillai Rongbinong pensi, nelitum daksi sai sakri nangkepon masi, Padang si, 1976 pen dukong lo, daksi kethe didi, kisung sering, kisung daksi. Masi, longle section ni ta pu do nelitum ta. Sana lapu border pu alam ta si nelitum army nelitum. Masi nelitum media hoi pen, kere ta nane, ta nane, nanti, nanti nek nek ta kali hai. Tame border lo, pu ajoine si nelitum ta nangdodun ta. Hala pu nane, nangtum. Ini masalah sa la-an longle Karbi hedi. Tapi kan Tolo, nai no ko ma mande. Nongdu ami u, mahasa nongdu. Mana media memory ha? Dolang ya, kemen ya, dolang. Ama lahai homoisa de itu. Are. Lahorijan, Nirmal Kumar Tea Estate pen Lahorijan Tea Estate abangke army camp aphan si padokok. Wala wala ni ningke lapen solution si kita. Council ta EM ta bang, MAC bang ko, proper hon ko chong hon. Ko, sok ni MAC ne lo le ni jabo mati. La ilitum si ada itu chini le nang ko bali dan ilitum klem ni akam lo sar ko bang. Lasi ilitum abang si laso guard enlo, klemlo, un ta unlo, klar ta klar soi la, longri longpat ta, ilitum ke success binong lapen patta ta longvek pu. Inam an longle ta pressure nangne council aphan ta, paklem pakka nang, sa neli ahin pen Autonomous Council akethe lo nama hol chenoi. Ningkan pharo isi laso, ningkan phokep pen isi labangso Lahorijan pen Nirmal Kumar Tea Estate aphan judgment kipi pet pet tangtang ke Karbi akhei aphan apor chipik chep na malomso lagile so ningkan angbong. Non September damlo, October, November, December la chiklo kethom apor chipi sine Lahorijan abang nelitum klempo kosonsi khei aphan lam ne kam ne longri kevan. Sining rure tik ta. Aphi Chandigarh pen Panchkula. Chandigarh City, Panchkula City. Laso ason le chedon thor ason nangsi. Dimapur City, Nagaland lo. Khatkhati City, Lahorijan City. Chedon thor pu ningkan ke. Chedon thor pu non ta town ka declare kangtung onglo bang atum ke. Itum nang pulo kali isi na ta ward ta aling tum hang le chet lang ko town bang declare long. Ili bui bang voter ID Sarupathar lang mane koni lang. Lagi dak pen chedang farmhouse ton. 100%, 10% tribal vote. Dei, lasi, hadak abang ke non 5000 vote ke, mat ini homosti bang botang kam. Non na hati tu le. Opportunity long bang neli abang ke, lahai kadokave alam ke chethan et nangji ya bang. Tin na. Apen ilitum hala mo pen subo ma tun te.